Ҫул-йӗр юсасси, парксемпе скверсене хӑтлӑх кӗртесси, ача-пӑча лапамӗсене тӑвасси, халӑха социаллӑ пулӑшупа тивӗҫтересси. Ҫавӑн пекех ҫынсен ҫивӗч ыйтӑвӗсене татса парасси. Куншӑн пӗтӗмпех вырӑнти хӑйтытӑмлӑхра ӗҫлекенсем яваплӑ. Паян вӗсем хӑйсен уявне паллӑ турӗҫ. Вырӑнти хӑйтытӑмлӑх управленийӗн кунне ҫӗршывра улттӑмӗш ҫул ака уйӑхӗн 21-мӗшӗнче ҫӗршыв Президенчӗн Владимир Путинӑн хушӑвӗпе килӗшӳллӗн паллӑ тӑваҫҫӗ. Ҫакӑ патшалӑх халӑха ҫывӑх пулса пысӑк та яваплӑ ӗҫе пурнӑҫлакансене хисепленине тепӗр хут ҫирӗплетет. Паян Чӑваш Енре 317 муниципалитет йӗркеленӗвӗ. Вӗсен шутне ял-хула тӑрӑхӗсем, районсем тата хула округӗсем кӗреҫҫӗ. Вырӑнти влаҫ органӗсем тӗрӗс-тӗкел ӗҫлесе пыраҫҫӗ тесе каласшӑн. Ял тӑрӑх пуҫлӑхӗсем, район пуҫлӑхӗсем, депутатсем. Пирӗн пӗр тӗллев – халӑх пурнӑҫне лайӑхлатасси, пурнӑҫ шайне ҫӳллӗ шая ҫӗклесси, пӗтӗм ҫынсем мӗнле ыйту пирӗн ума тӑратаҫҫӗ, ҫав ыйтусене татса парасси. Ял-хула тӑрӑхӗсене, районсене тата хула округӗсене пӗр тӗве пӗрлештерес тӗллевпе 2006-мӗш ҫулта Чӑваш Енре муниципалитетсен канашне йӗркеленӗ. Пӗр-пӗрин опычӗпе паллашма канаш пайташӗсем час-часах тӗрлӗ тӑрӑха тухса ҫӳреҫҫӗ. Чӑвашсем уйрӑмах Алтай, Мордва, Мари, Пушкӑрт, Удмурт республикисемпе тата Волгоградпа Самар облаҫӗсемпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеҫҫӗ. Пӗлтӗр Тутарстанра, Мускавра Патшалӑх Думинче тата Федераци Пухӑвӗн Федераци Канашӗнче пулса курнӑ. Ялсенче, хуласенче питӗ пысӑк улшӑнусем пулса иртеҫҫӗ юлашки ҫулсенче. Куратпӑр ӗнтӗ, инициативлӑ бюджетировани пирӗн Чӑваш Республики Пуҫлӑхӗ йышӑннӑ указпа килӗшӳллӗ нумай ҫул эпир татса паман ыйтусене татса пама майсем тупрӑмӑр. Пирӗн ӗҫ тӑвакан органсем мӗн ӗҫленине аякран пӑхса тӑни мар, а хамӑрӑн та ҫав ӗҫсенче хамӑрӑн пуҫарулӑха кӑтарса, активлӑха кӑтартса хутшӑнасси. Муниципалитет йӗркеленӗвӗсенче паян 3 пине яхӑн ҫын тӑрӑшать. Халӑх пурнӑҫӗн пахалӑхӗ вӗсен ӗҫӗнчен нумай килет. Ертӳҫӗсем тӗрлӗ ыйтӑва татса параҫҫӗ. Тавралӑха тирпей-илем кӗртессинчен пуҫласа ҫӗршыв Президенчӗн суйлавне йӗркелесси таранах. Уйрӑмшарӑн мӗнпур ӗҫе тума пачах та ҫӑмӑл мар. Ҫавӑнпа тӗрлӗ пӗрлешӳпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеҫҫӗ муниципалитет йӗркеленӗвӗсем. Старостӑсем те пысӑк пулӑшу кӳреҫҫӗ. Халӑха тата муниципаллӑ влаҫа пӗрлештерме пулӑшаҫҫӗ вӗсем. Елчӗк тӑрӑхӗнчи Тӳскел ял старости, сӑмахран, уяв йӗркелеме те, тавралӑха тирпей-илем кӗртме те халӑха пуҫтарма пултарать. Вӑл тӑрӑшнипе ялта чиркӳ, автоҫул тата палӑк хута кайнӑ. Ӗҫне кура хисепӗ. Паян вӑл чи лайӑх ял старости ята тивӗҫрӗ. Эпир ялта условисене ҫӗнетсе пырасшӑн, хитрелетсе пырасшӑн. Ҫамрӑксем ялта юлса ҫемье ҫавӑрма тӑрӑшчӗ тетпӗр, вӗсене валли условисем тӑватпӑр. Вырӑнти хӑйтытӑмлӑх управленийӗнче тӑрӑшакансем хӑйсен тивӗҫӗсене яваплӑха туйса пысӑк пахалӑхпа пурнӑҫланине, курӑмлӑ ҫитӗнӳсем тунине халӑх вӗсен ӗҫне хакласа ырӑ сӑмах калани, патшалӑх наградисемпе чыслани кӑтартса парать. Уявра республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев пултаруллисене ятран асӑнчӗ. Вырӑнти хӑйтытӑмлӑх аталанӑвне пысӑк тӳпе хывакансем, муниципалитет тытӑмӗнче нумай ҫул тӳрӗ кӑмӑлпа ӗҫлекенсем тӗрлӗ наградӑна тивӗҫрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Андрей Спиридонов.